Todavía hay otra costa del sol. Aún quedan lugares donde la tranquilidad, la serenidad y la seguridad forman parte de la vida cotidiana de sus gentes, donde todo tiene un ritmo humano, hecho al tamaño del hombre, donde las tradiciones conservan su sabor y cada cosa sigue teniendo su espacio y su momento. Un sitio para vivir y para invertir. Un lugar donde echar raíces. Manilva. Manilva lo tiene todo a mano. Su privilegiada situación, en el límite occidental de la provincia de Málaga, fronteriza con la vecina Cádiz, le otorga la facultad de disponer de lo mejor de ambas provincias. Así, se sirve indistintamente del Aeropuerto Internacional de Málaga, el de Jerez y el de Gibraltar, desde donde operan las más importantes aerolíneas del mundo. Manilva es como una isla tranquila, rodeada por toda clase de servicios e infraestructuras. En su entorno se sitúan los más importantes hoteles, los campos de golf más prestigiosos, como el de Valderrama, sede de la Ryder Cup, los puertos deportivos más emblemáticos como Puerto Banús y el Puerto de la Duquesa, así como centros ecuestres, parques temáticos y, naturalmente, unas playas inolvidables. En cuanto a las posibilidades de turismo cultural, su cercanía a Ronda, Cádiz, Málaga, Granada, Córdoba y Sevilla la coloca en una situación de ventaja con respecto a otras zonas residenciales y turísticas. Las sierras que protegen a la Costa del Sol de los vientos del norte, las que le otorgan su clima especial, caen al mar mansamente, demorándose, formando una cascada de suaves lomas de escasa altura cubiertas de viñas que miran al mar. Sobre una de ellas, la de los Mártires, se asienta el pueblo de Manilva, que se asoma al valle que forma el río de igual nombre, como si no quisiera perderlo nunca de vista. Es un placer deambular por sus calles, donde el sol se entretiene jugando entre las macetas, sacando destellos al blanco de las casas. Hay que perderse por las sombreadas callejuelas, donde todavía se siente el aroma intenso de Andalucía. A escasos 2 kilómetros, ya donde el río se hace mar, se encuentran San Luis de Sabinillas y el Castillo de la Duquesa, ambos a la orilla de una hermosa playa de aguas templadas y cristalinas. El puerto de la Duquesa es, sin lugar a dudas, el centro de mayor actividad turística de la zona. Ofrece una amplia oferta de atraques, así como restaurantes y zonas de ocio. Además, la cercanía de su zona residencial, de eminente estilo andaluz, le confieren un aire internacional. Y junto a él, el puerto pesquero, barcos en el muelle y nombres que hacen honor a esta profesión. En la mar, los hombres faenan desde temprano para traernos a tierra la riqueza viva del mar. Manilva es un paraíso para los amantes del mar. En su litoral pueden encontrarse playas para todos los gustos, desde las pequeñas a las grandes, abiertas o encerradas en hermosas calas ocultas entre las rocas y la vegetación. Pero sin duda, la playa más concurrida es la de Sabinillas, situada frente al casco urbano, distinguida año tras año con la bandera azul que concede la Unión Europea. Pero Manilva también forma parte de la llamada Costa del Golf, aportando un recorrido fabuloso de 18 hoyos. El campo de golf de la Duquesa, diseñado por el prestigioso Robert Trent Jones, se complementa con una tienda especializada donde encontrar todo lo necesario, además del Hotel Duquesa Golf, un establecimiento de 4 estrellas al pie del campo de golf. Los domingos, la vieja tradición del zoco renace en Manilva en todo su esplendor. Su mercadillo atrae a compradores y curiosos. Allí se puede encontrar casi de todo, desde ropa a aquel viejo objeto perdido en la memoria.
La historia de Manilva se arraiga en la época de bronce. Así lo demuestra el yacimiento de los castillejos de Alcorrín, fortaleza del siglo VIII a.C., con cientos de metros de perímetro amurallado. Pero sin duda, es el entorno del castillo de la duquesa lo que sitúa al municipio como núcleo de importancia desde la antigüedad, con numerosos yacimientos romanos, necrópolis, termas, villa romana y una factoría de salazón. De los cimientos de su historia, de la villa romana que un día se levantó orgullosa, parte de cuyo material se reutilizó para su construcción, surge el castillo de la duquesa, que debe su nombre a la duquesa de Arcos. Fue levantado en 1767 bajo el reinado de Carlos III para defender la zona de las continuas incursiones piratas, pero sobre todo para evitar una acción de las tropas inglesas provenientes de Gibraltar. La iglesia parroquial de Santa Ana data del siglo XVIII. Es sobre todo el lugar donde se deposita la devoción de un pueblo por su patrona, Santa Ana. En su origen, Santa Ana la Vieja, a la que los manilveños rinden un fervoroso culto. Manilva, aunque mediterránea, disfruta del empuje oceánico del Atlántico, de su influencia. Y eso se deja ver en su fauna marina, que es la base fundamental de una gastronomía sustentada en el pescado. El besugo, el salmonete, el mero y el bonito, preparados de distintas maneras, son los platos más frecuentes. Se pueden disfrutar en una completa y variada oferta de restaurantes, donde la calidad y el servicio alcanzan un nivel extraordinario. Y es en el núcleo del castillo, con la mar muy cerca, donde encontramos la mayor oferta de restauración, los lugares donde podremos disfrutar del pescado más fresco. Manilva ancla sus raíces culturales en la vid, en la cultura del vino, en la tradición de la vendimia. Cuando el verano se acaba y el otoño se presiente en los atardeceres, es tiempo de cortar la uva madura, de pisarla y conseguir el milagro de convertir el fruto en vino, en el preciado líquido que no solo alegra la vida, sino que la alarga y la ensancha. Quien dice Manilva, dice viña, y a ella se rinde homenaje en una feria viva, dinámica, amable y divertida que llega con la vendimia en la primera semana de septiembre. Los manilveños ofrendan los primeros racimos, los más preciados, a la Virgen de los Dolores, que sale en procesión solemne recorriendo el pueblo. Luego empieza a correr el primer caldo y con él corre la alegría, la fiesta, la vida. Su patrona Santa Ana también tiene su fiesta. Vecinos y turistas toman parte en los actos que se suceden hasta la madrugada. Y como es natural en toda población marinera, el 16 de julio, las barriadas de San Luis de Sabinillas y del Castillo de la Duquesa, cada una con su imagen de la Virgen, organizan la procesión del Carmen, patrona de la gente de la mar. Pero si hay una fiesta arraigada en la noche de los tiempos, es San Juan. En la noche mágica del solsticio de verano, los manilveños queman los populares cúas y se mojan los pies en el mar, limpiando así sus vidas y sus espíritus de todo lo viejo y lo malo. Y en agosto se celebra la Feria Grande, que comienza con los desfiles de carrozas. Luego, la fiesta se traslada a un moderno recinto, donde los más pequeños disfrutan de las atracciones y sus mayores de una copa de vino y un rato de diversión con los amigos. Otra fiesta de gran arraigo es la Semana Santa, de especial significado religioso y lúdico, en la manera en la que Andalucía entiende la pasión de Cristo.
Manilva conserva su patrimonio natural como un tesoro, lo que la convierte en un lugar perfecto para practicar el turismo rural y medioambiental. Su red de caminos rurales ofrece la posibilidad de hacer rutas a caballo, a pie o en bicicleta, y realizar excursiones a la Sierra Crestellina y al río Genal. Y ya en la Sierra de la Utrera se ofrece la oportunidad de practicar deportes alternativos como la escalada. Sobre esta base de tradición, de apego a su historia, de respeto a su pasado y a su medio ambiente, Manilva está construyendo su futuro, desarrollando un municipio moderno, enganchado al tren del progreso, del desarrollo sostenible, del futuro. Manilva, además de un apetecible lugar para pasar unas felices vacaciones, se está convirtiendo en residencia permanente para muchos visitantes por su alta calidad de vida. Hay una Costa del Sol donde se armonizan el pasado y la modernidad, donde todavía es posible el encuentro entre las nuevas tendencias y las tradiciones, donde la vida tiene un sentido más humano, más racional. Una Costa del Sol en la que desarrollo es sinónimo de respeto al medio ambiente, donde progreso significa prosperidad para todos. Ese lugar es Manilva, la prueba de que los sueños son posibles, de que realmente hay otra Costa del Sol.